Rona Na'in no haree Na'in sira mak Kristu hadomi. Hamutuk ho ha'u, Irmã Zélia Soares de Oliveira, relijioza Karmelita, iha programa Haburas Vida Espirituál, epizódiu 505 nian. Iha momentu kmanek ida-ne'e, ha'u ata hakarak hase'e ita-boot sira ho hanoin ida no reflesaun badak kona-ba família mak sentru eskola nian no katekeze di'ak ida hodi bele eduka malu. Rona Na'in no haree Na'in sira mak Kristu hadomi. Se ita ko'alia kona-ba família, ne'e katak ita ida-idak ninia família. Ita-boot nia família, ha'u ata nia família, ema hotu de'it ninia família. Oinsá ita-boot sira-nia família iha oras ida-ne'e? Oinsá inan, aman, oan sira hotu-hotu iha uma laran bele sente Na'i Maromak ninia prezensa iha ita-boot sira-nia moris loroloron nian? Se nune'e, ita tama uitoan atu koñese di'ak liután ita-nia família. Ita labele ta'uk atu hasoru difikuldades moris nian, dezafius oioin, problemas uma laran nian. Maibé hanesan ohin ha'u dehan, família mak sentru eskola nian. Se nune'e, hanesan sentru formasaun vida espirituál, morál no seluk-seluk tan. Família mós hanesan atu hala'o katekeze di'ak ida hodi eduka malu. Dala barak ita hanoin, katekeze ne'e presiza bá to'o iha parókia. Maibé, ita mós bele hala'o katekeze iha ita-nia uma laran. Ita aprende katekeze, doutrina sarani nian, ne'ebé ita hotu hatene. Maibé iha ita-nia uma laran, ita-nia família rasik, oinsá ita-nia katekeze ba malu? Ita hanorin reza, ita rasik reza. Ita ko'alia ba malu kona-ba Na'i Maromak, kona-ba liafuan domin, no mós ita hanorin malu atu servisu hamutuk. Rona Na'in no haree Na'in sira mak Kristu hadomi. Se ita ko'alia kona-ba ita-nia família, ha'u sei la dehan katak ha'u-nia família di'ak liu, ou ita-boot nia família mak di'ak liu. Ita la halo kompetisaun. Ita la halo diferensa ida. Atu família riku ka família kiak, atu família ne'ebé moris iha ksolok ka família ne'ebé moris iha terus laran, atu família ne'ebé di'ak hela de'it ka família ne'ebé sempre hetan problema oioin. Iha Na'i Maromak nia futar oin, ita hotu mesak hanesan de'it. Ita hotu lori imajen Na'i Maromak nian, ilas Na'i Maromak nian, nu'udar mane feto, nu'udar inan-aman ho oan sira, hamutuk iha unidade harii uma-kain ida ne'ebé iha armonia no di'ak ba nafatin. Rona Na'in no haree Na'in sira mak hadomi. Iha família, ita mós bele dehan katak sentru eskola nian. Dala barak ita hanoin katak Ita-boot sira-nia oan bá eskola, bá universidade, sira simu tiha ona formasaun iha ne'ebá. Entaun, ita-boot sira la fó formasaun ba sira? Lae. Iha ita-boot sira-nia uma, iha família nia laran, presiza hanorin malu. Hanesan eskola ida. Ida-ne'e mak núkleu di'ak liu hotu. Formasaun ba oin nafatin atu eduka oan sira sai di'ak liután. Oan sira aprende hosi sira-nia inan-aman. Inan-aman sira mós aprende hosi oan sira. Se inan-aman baruk-teen, oan sira mós sai baruk-teen. Maibé se inan-aman badinas, oan sira mós aprende sai ema badinas. Ha'u fila fali de'it ba ita-boot sira. Hanesan ohin ha'u dehan, ita la halo kompetisaun ida, ita la halo komparasaun kona-ba família ne'ebé mak di'ak liu. Maibé ida ne'ebé fó ezemplu ba ita hotu mak família Nazaré. Maria, José no Jesus. Ida-ne'e símbolu, ezemplu furak tebes atu família ida-idak bele halo tuir no haree ba sira-nia ezemplu moris nian. Rona-na'in no haree-na'in sira Aman Kristu hadomi. Iha fulan Setembru, fulan Bíblia nian, Sagrada Eskritura. Tanba ne'e, ha'u husu ba ita-boot sira. Se karik iha tempu, labele lakon tempu atu lee nafatin Na'i Maromak nia futar liafuan. Kontempla, haklean, no komparte ba malu iha ita-boot sira-nia família. No mós iha tempu atu reza hamutuk. Keta haluha. Orasaun ne'e halo ita besik liu ba Maromak, besik ba malu nafatin, no nakloke ba Na'i Maromak nia grasa. Reza hamutuk iha família ne'e furak tebes. Ita-boot sira iha oratóriu, tuur hakmatek, se labele reza hamutuk, pelumenus fó uitoan tempu atu konekta ho Na'i Maromak ninia prezensa. Família mak ida ne'ebé lolo liman hodi tulun ema hotu. Labele hanoin ba ita-boot nia família rasik. Hateke ba sorin-sorin. Haree, ema seluk mós presiza. Besik ho viziñu sira, loke ita-nia matan, ita-nia neon, no ita-nia fuan atu hakuak ema hotu. Se karik iha família hatene reza, keta haluha, kontinua reza tersu loron-kalan nian iha ita-boot sira-nia uma laran. Wainhira ita lee Na'i Maromak nia futar liafuan, ita mós hatene reza, ita hamutuk iha uma laran, nu'udar família ida de'it, ha'u hein katak ita-boot nia família no ha'u-nia família, ita hotu família timoroan tomak, sei harii uma-kain di'ak iha dame domin nia laran. Abensoada semana no hala'o ita-boot sira-nia moris ho grasa Na'i nian.